ruas ni huria na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Asa masuk kita tu acara punguan nahohom. Tapasonang ma rohatta. Martangiang mahitabi di bagasan rohatta. Asa toktong di bagasan pangurupion itu hak kita madohoti ulaon nahohomon. Martangiang mahita. Amin. Tapuk kama punguan nahohom di tikion. Marede mahita sian buku ede nomor 440 sia ayat 1 sahatu ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumop palangit dohot tanoon, amin. Madog mauliate mahamu di amai, naung patauhon hamu majalotohap di bagasan hati uroni, sitiano ni akan abadiai. Ainung ngadiroro hita sian gomgoman ni hahulumoni.
Jala di paucat tita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana adong dihita haluau ni. Ima hasesaan ni aka dosa. Martangiang mahita. Ale amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Madok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Aidang hasuhatan holong di roham tuhami. Disuruh hodo anakmu nasasadai tu portibion. Manaon ragam ni si taunon. Haleaon, icak-icak, pastap-pastap, doho tijurpe. Rodi namanaon hamatean, lau humokop pami. Asa malua hami sian dosa, doho sian hamatean namanok tongi. Rodo hami saunari tujolom, marhite parningotan ni si taunon, dohot hamamate ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Naing uhir turohan nami bernit ni si taunon nai, asa marhite nian uhir turohan nami bernit ni si taunan nai. Jala asa mabiar hami tumad asa unang, asa mabiar hami tumadikon ho. Hupelehon hami madiri nami tuho. Urasi mahami marhite-hite mudar ni Yesus anakmi. Asa tungbadia hami, jala takas malua hami sian gom-goman ni dosa, dohot hamatean. Amen. Maret de mahita. Loja, jalamaheu tuhata Yesus Kristus. Dung ditakup ibana dibodari ni ari kamisi. Dang maradian nasida mangaleai ibana. Marsitutu nasida patubu sitidangi gap-gap. Asatung bulus rohani silatus madabu uhum hamatean. Nunga maragam dibahen silatus. Didok, naing paluahon yan, hape lamgad do bernit na diahap Jesusi. Ditanggali do bajuna, dilicingi ibana. Nung nga mamuka mabugang pamatang na jala mabaor mudar siani. Nung nga dibahen sungsang duri tu si majujung na. Jaladang maralang na sida mga lubuti. Asadoho siyan si majujung na mabaor mudari. Dinalam nakok matanyari di ari jumati. Lam maniak ma akka bugangi.
mamereng si taonon ni Jesus, da dalam moru panosak nasida di Jesusi, sai songon jolma na mauas di mudar nasida sude. Lam gogo tahe nasida majuhon asa diparsilakon ibana. Ujungna dibuat silatus ma haputusani. Asa diparsilakon Yesus. Nang pedang adong salana, jala didok ibana, lias ibana siani. Marsurak majahudi majalo Jesus, dibuan nasida ma Jesus tu Golgata mamolus via dolorosa, mamolus dalan si taunon, molo songon nalabat Jesus, disurahi hu diodjarhon, sipata tinggang maibana. Jala sipata laos didodoni hau pinorsilang nadokdoki ibana. Nung alam suda gogona alani lojana. Dohot alani mudar naung durusian pamatangna. Hehe ibana dia pehon silangi. Tukap ibana muse dang tartuhuk nabe. Di naso tolap sabe mabuan, di takuk nasida masih Simon Kirene, laho mabuan hau pinarsilangi tugol kata. Dung saha tugol kata, lam gogo mamarsurak akka jahudi sai songon nasobu pakilalaan na mamereng hinaparir ni si taonon ni Jesusi. Di Golgata, dipeakon nasida mahau parsilangi. Dungi dia pehon nasida ma tu Jesusi. Di labang matangan na doho pakna. Saburma mudari. Di pajongjong ma muse hau parsilangi. Gatung ma Jesus disi. Maraburan mamudar sian pakna doho tanganna. Dak pola makitir pakilalaan nasida di namar sasar mudar sian tangan doho pakna uju dilabakon tu silangi. Marsurak nasida songon na mangolopon dung jongjong hau parsilangi. Jalagatung Jesus disi. Alai anggo Jesus tu hatai bulus dorohana mangauhon sude si taononi. Nungatakas dilehon ibana dirina. Hasahatan dinasa si taonon ni jolma alani dosa. Alay dung gaung ibana disilangi, dang laus mauhom ibana. Marsuara do ibana pituhali sian silangi. Tabigema suarana marede mahita.
nungagatung Jesus dihau parsilangi. Bohi na doho pamatang na nungalam mamotar ala nilojana. Laos huhu nungagodang mudarna nadurusi. Deba mudarnai mardekdekan tutano. Deba laos mangipal di pamatangna. Alay laos adong dope na ibaru mabaur. Songon bogas ni labangi. Dang tarpaydaida sa sitong na berni ni parniahapanay. Alay anggo aka na maparsilakon ibanay. Songon na hisardo buhina. Dang tarida idaw na loja na sida mga nakohi duluki. Las roha na sida. Jala sobu pakilalaan na mamereng Jesus na manaon na disilangi. Hape dinasongoni si taunon ni Jesusi. Jala songoni pangalahon ni aka na maparsilakon ibanay. Marsuara ma ibana. Manuarahon suara parjolo sian silangi. Tidok. Ale amang. Marpamuati maroham mida nasida. Aidang diboto nasida nabinahen nasidai. Nariko maatong tangiang ni Tuhan Yesus. Sugot manugoti nung ngalaho iba na tubalian. Martangiang sahala na disi. Dungi dilehon mangan 5,000 halak. Di pamuli na toropi. Jala sisian na pe nung nga disuru iba na pajolohon tubariba. Nakok maiba na tudolok. Sasadasa martangiang disi. Martangiang iba na adorang sobongo tu Getsemane. Toluhali iba na martangiang di Getsemane. Tangyang ido na parjolo ruar sian iba na. Dunggatung dihau parsilangi. Tung soboy do abaton ni manang aha parsauran na. Hasadaon na tu amay. Bulus nai hata ni Tuhan Yesus maddog. Dang diboto na sida nabinahen na sida. Dang diboto na toropi haleao do hapariron na pinamasa na sida tu Jesusi. Dang diboto akamalim doho situan na torop nabinahen na sidai. Dang diboto akaparise, godang nai tahe namaoto ala ni portibion. Godang nai aka namargoar bangso ni debata, akapadde agama, akasipajoloon di masyarakat doho si hatoropan namaoto, na jojot dang mamoto, manang paula so diboto na binahen ni Tuhan Yesus. Alay tung gogodo suara ni Jesus na martangyangi. Tangyangi. Tangiang pangidoan di hasesaan ni dosa doy. Mangido hasesaan ni dosa ni aka na mangaleay ibana. Na mangalitsingi ibana. Naing patar tu saluhu jolma. Padubawa hasesaan ni dosa do silang ni Jesusi. Doho doi hasesaan di dosaku. Dosa muna, dosa ta, calo masilangi mga linggo mingolum ay ido mual hanguluan. Mariti mahita. Oh
didok rohana sida, ikon pasuboko do Jesus tu parjahat jala pardosa. Naing makulipi hajahaton doho dosa nasida. Diparsilakon nasida ibana di tonga-tongan di dua halak parjahat na sumalin. Takas donian didok silatus. Naso adong dapot salah ni Jesus. Takas do mura atusan ni halak bawa sitidangi gap-gap do. Nanidok nasida taringo tutuhan Jesus. Ay didok, dioray Jesus nasida manggarar guguan tu Kesar. Hape takas do didok Jesus, lehon hamu tu Kesar nasian Kesari. Didok, mangguturi ibana di Galilea, Samaria doho di Judea. Hape hadameo dosian ibana. Alai dibahen nasida akal-akal. Dibahen si pautoto laho paliaho Jesusi. Gabi di tonga-tonga ni parjahat ibana di parsilakon. Dang pola majua ibana. Ay nung ngarade ibana di pasobok tu parjahat. Ay nang radedo ibana majalo dosa di portibion ape tu ibana. Rade ibana gabi dosa nang pedang mardosa. Rade do ibana sikat tadi silangi. Nung ngasongoni haradeon di Jesus, hape doho dosada sian natargatungi, mangaleai ibana, songon pangaleai ni aka soldadu na paururu ibana. Marsineang do ibana madog tu Tuhan Jesus. Aidang Kristus iho, balua madirim nang hamiat tong. Alay laos di hati haido di alusi donganna natargatungi ibana. Dido, dang dihabiariho hape de bata. Atik pe rap hona uhum hita. Uhum natigordo natuhita. Ay tajalo upan ipabahenatta. Alay anggo ibana, dangadong diula na soture. Laos suhut madidok Jesus. Laos suhut madidok tu Jesus. Oh Jesus, ingot au ia dung sahat ho tu harajaon mi. Di dia dohita nuaing, pardosa dohita, rap doho amang, rap doho to inang, doho parjahat na mangaliay Jesusi, manang rap doho parjahat na manadda dosana, jala pasahat diri na tu Jesus, dohot iba na mahita saunari, rapi ta makilala jala mangokku dosatta. Asa dohot hita taruli di hata ni Jesusi, hata na padua ho jinauhon na sian silangi. Situtu do hata kontuho, sadario doho rap dohot au di paradiso. Marede mahita. Suka bimado roh
lam gali Tuhan Yesus. Nung alam suda gogona, lam manitak muse mohop niari. Dang tartaon mohop na molotonga ari disi. Maniak ma dihilala Yesus sude pamatang nai. Hape dang tarhahuasa. Suboy humusor. Tangan na naungho na labang disilangi. Niripudo do pak hinahasit nai rohana doho pakilalaan na. Hape toktong do ubal gaholong na tujol may. Ubal gaholong na tuhita. Ubal gaholong na tuinana doho sisyan na adong disi. Toktong do ubal gaholong na tujol ma. Ubal gaholong na tuaw. Tuhamu inang. Tuhamu amang. Ubal gaholong na siyan habir nito ni. Dido Jesus ma. Di ma inang anak mi. Huhu didok tu sisyan nay. Di ma inang mi. Di tonga-tonga ni natoropi adong manang piga paropuan na makaholongi ibana mangihuton ibana saha tugol kata. Anggo aka sisyan na holan si Johannes, sisyan haholongan na ido na mangihuton ibana tugol kata. Laudo sude na sida mapurus. Dibereng Jesus do aka paropuan doho sisyan na sahalaki di tonga-tonga ni natoropi. Dang haabatan na haciti iba na mamereng inana doho sisyan nai. Dang haabatan manang aha iba na mamereng au dohot hamu. Suara na parjolo, suara tu amai doi, mangodihon aka pardosa. Suara na paduahon tu aka pardosa na manopoti dosa na doi, mangalehon baga-baga haluaon. Suara na patuluhon tu aka na porsea doi, padomuhon na sida songon keluarga ni Kristus. Manang aka ise na mamereng tu silangi, manang aka ise na patutoru diri tu silang ni Jesusi di bagasan ha porsiaon, nung agabesada keluarga na sida, ima keluarga ni Kristus. Dang tarsuadahon ni si Maria so anak na Jesus. Dang tarpasiding iba na pakilalaan ni ina pangitubo mamereng Jesusi. Buhado pakilalaan muna inang. Au di pabereng-berek ko. Ridang di suubeon mu songoni. Buhado roham amang. Au sura sinuan tunasmu songoni. Say songon sabilu na maneat ate-ate doho pusu-pusu na masa Tuhan Jesusi. Say songon asom na tinetekon tubugang suara ni Jesus tunasida. Alay siyan nasa gogo ni haporseaon ditangihon na sida suara ni Jesus. Ay ola ni ima dijakon sisiani si Maria tujabuna. Marete mahita. Bye.
marsaringar sian hau pinarsilangi suara hasesaan ni dosa. Nunga tarbege baga-baga haluaon. Nunga dipadiri keluarga nai baru, keluarga ni Kristus. Sudei dipatupa Tuhan Yesus, adorang sosahat tu hosniari. Di hosniari pukul 12 arian, makolom masadok portibion. Lo jado akan apistar, sahat tutiki hamajuonon. Manakasi ahado namasa ujui. Sangado didok. Gerhana namasa disi. Alaboi do ditotuhon. Nasohea masa gerhana di hati hai. Jaladakya dope masa. Jaladang boy masa gerhana sampai tulujom. Aisahat tu pukul tolu nama kolomi. Atong ahado na masa disi. Pabahenan di debatadoy. Ulaw ni debatadoy. Nunga diapehon sude dosa ni jolma tu Tuhan Yesus. Tongodo aka sahita di usung ibana. Jala aka pardangolata di porsan. Alai anggorohatta madok debatado na mamicang, mamukul, dohot pasipal ibana. Hape ala di pangalaw siyota ibana tartulang. Binahen ni hajahatota ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum itahilala. Ay odo di patu padebata, humokopita gabe dosa ibana, naso tumadda dosa. Asa gabe hati goran di debata hita di bagasan ibana. Ala naong di bagasan dosa ibana, naso tumadda dosa, naing patuduhonon di debata na marujung tuhaholomo do dosa. Jala marujung tu hamatean. Laos huhut gabe tarida. Sude makukupi tu Yesus naung gabe dosai. Mataniari pe dangolo paruar sinodangna mabahen tarida Yesus naung gabe dosai. Dihilala Yesus do. Dadaholan natino pai songon namar siding-siding tu ibana. Dihilala do, naung ditinggalhon amai ibana. Ay tungso tarpado mudo debata dohot dosa. Tar dipukul tolu, di ujung ni hahulumoni, marsuara ma Yesus. Eli, Eli, lama sabahtani. Debataku, debataku. Buasa tung tadi kononmu au. Songoni majorbut ni panginona ni dosai. Debata. Anak ni debata ditadikot debata. Da tadi konon ni debata do hita ala ni dosa. Alai ala naung tu Yesus ape dosa tai. Gabe ibana ditadikon amai. Asa gabe saor ibana dohot tita. Di bagasan Yesus dipadame, jala dipadinggan debata dirina dohot jolma. Yesus do pardamiatta, ibana do pardingganata maredde mahita. Tuhan
Icay patardo di saluhut na torop pangajarion ni Tuhan Yesus. Pabua ibana do silehon hanguluan. Godang do nang padohan di hatahon ibana ni dokna. Au di botoho basa-basa ni debata. Jala au ditadaho na mangido aik inumon sian ho. Raoloho mangido tu ibana. Dungilehonon nama tuho aik na mangulu. Na manginum aik silehonoki na sotupa mauas be rodi saliling nililingna. Ay anggo aik silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana. Na mabaur sahat rodi saliling nililingna. Gariada tahe dadaholan ibana aik hanguluan. Alai marparbue doi nang tu akan aporsea di ibana. Ay didok akabatang aik na mangolu do na mabaur sian na porsea diaw. Alai nang pe ibana mual hanguluan. Nang pe batang aik na mangolu mabaur sian na porsea di ibana. Di johon ibana do sian hau pinarsilangi padohan na palimahon. Mauasau. Bohado boy mauas mual hanguluan. Songoni mahaci ni si taunoni. Nunga tunggodang mabaur jala durus mudar sian pamatangna. Manitta do muse mohop niari di ari na mabahen mardekdekan hodok sian pamatangna. Jala laus marsapur dohot mudari. Songoni hacikna soadong si inumon di tanganna. Tungsura pe adong suboy bahenon na tu pamatangna. Soadong na boy mangurupi. Sude aka marsitading tu ibana. Asing ni aka boru-boru na marhagalioni. Doho si Johannes sisian haholongan nai. Nang pemual hanguluan ibana. Nang pe dang mauas be na majalo si inumon sian ibana. Alay ala ni haci ni si taunon nai mauas do ibana. Alay lao suhu do mauas ibana di haroro di jolma majalo pakokopon nai. Mauas ibana di haroro ni aka na hinobasan nai. Mauas ibana di haroro ni akasisian nai. Mauas do ibana di harorota saunari. Mauas do Jesus di harorom inang. Mauas do di harorom amang. Olo doho pasobu uas ni Jesusi. Marede mahita. Sadari
nunga lambot ari. Lumobi di paretongan ni ari ujui di bangso Jahudi. Dada pukul 12 borngin mamuka ari na mangihut. Di pukul 6 bot ari doi masak. Pukul 6 bot ari nunga dirajumi nasidai ari marsugot nai. Di bagasan haparironi, di bagasan hahacitoni, nunga dihilala Tuhan Yesus naung sikop diula ibana ulaon pakokoponi. Nunga dihilala naing bongot ibana Tuhan matean. Ujung ni uhum ni debata ala ni dosa. Dihilala Tuhan Yesus ma naung sude sikop diula ibana. Dijauhon ma sian silangi. Nunga marujung. Nunga marujung parsirangan ni debata doho jolma. Ai di bagasan pakokopon na pinatupan di Jesusi nunga mardomu muse debata doho jolma. Di pakokopon nai nunga di padomu debata dirina doho jolma. Nunga marujung huaso ni dosa. Nunga marujung huaso ni sibolis. Di bagasan Yesus sude akan aporsea margogo. Jala marhuaso madok laho maho bolis sian labukon. Nunga marujung laos marlapata doi huhut. Nunga ripas jala sikop holong di debata mangalusi hita, mangulosi hita. Nunga sikop jala ripas asinirohana mamornohi ngoluta. Nunga ripas jala sikop jupang hita hanguluan. Ay nunga sikop ruar hita sian hamatean. Nunga marujung lausuhu doi jau-jau tu hita. Nunga marujung panudaliot tatu debata. Nunga marujung hamalasot tamarsaor doho debata. Auhon turoham, hacit, parir, pait do tinaon ni Yesus laho patupai. Marede mahita. Atung loja tu hatai, nung atung marsipal ibana, nung atung lamsuda gogona, nung alobi sian tolujom ibana gatung dihau parsilangi, tugijang ibana dang marhasakotan, tutoru dang marhapeahan, ikon lam dirut-rut pakilalaanna, ay lam rusur pamatangna. Lam maribag matangan na doho pa na pangalabangani. Ruar mamuse mudar siani. Alay da nga pala dorasbe. Ay nungalam suda mudar sian pamatangna. Tung sudedo pangotta ni ganup hahacitoni dihilala ibana. Adong donian na manurdukot tu ibana anggur na marsaur pogu.
na dipake halak ujui sikat ni obat bius asa umiran nian dihilala. Dangolo Yesus majalo. Ay ikon hilalaon na sude uhum ni debata tudo satta. Di bagasan roha doho pikiran doho pakilalaan na torang. Dihilala Tuhan Yesus naing marujung manguluna. Naing pelehonon na madiri na tu amai. Di bagasan roha na torang ibana. Dang boy pangotak ni si taunoni mangago roha doho pikiran na. Di parsauran na dohot amai. Jongjong mahita. Dungi di johon Tuhan Yesus ma. Amang, tu bagasan tanganmu mahu pasaha todiku. Dung didok songoni, tosma hosana. Marede mahita. Oh
Jadi idama laos dina satok kini maribak mahire-hire na di bagas joroi. Sian gijang rodi toru. Di bagasan hamamati di Jesusi jupang ma nanidok ni Apostel Petrus. Ay bangso na pinilit dohamu. Hamalimon na raja. Bangso na badia. Home na ginomgoman na. Asatung dibaritaho kamu denggan ni harohaon ni ibana. Naung maju hamusian na holom tu hatiuron halongangani. Lausongonido di pangukapon bidusada ayat onom didok. Dijadi hodohita gabe harajaon hamalimon di debata. Dungi humuttal matanoi. Marigat madohot akabatu mamak. Mukap madohot akatanoman. Dungi hehe madaging ni natorob na badia. Akka namodom disi. Gabe ruar manasida sian akatanomani. Jadi dung hehe Jesus. Rodo nasida tu hutan na badiai. Pataridahon nasida tu torob halak. Di pataridahon do disi. Ia dihamamate di Jesusi. Nung ngatalu hamatean. Alai di papatari tu portibion dung hehe Jesus sian namate. Nung amate Jesus, nung hehe ibana jala nung manaik tu banua gijang. Macenal-nal di si holong di tu hatta, paluahita sia dosa dohot hamatean. Dang gatung be ibana nuaing di hau parsilangi, dang jongjong be nuaing silang di Golgata. Alai anggo suara di Jesus disilangi ikot toktong marsaringar di tonga-tongata marsaringar di ngolutta auhon jala alusi saunari nang tutiki nanaing ro marid de mahita. Silang
rap mahita mangidoho di tangyang ali amanami. Ali amanami na di banwa gicang, sai pinarbadia magwarmu, sa Roma harajonmu, sa saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na banwa gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sa sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugiho tu pangucunan, palua mahamisian pangago, aihodo napuna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon saliling-nililing ma. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus do holong ni rohani de bata ama. Doho parsoran ni todi porbadia ma, hamu saluhutna. Amin. Tuhan tama mapargogoyo kita sude amang inang laho menghayati pengorbanan ni Tuhan tadi hau pinor silang nungase sado satta sude alani las marohatta masih jalangan mahita laos tai dehon ma ede las niroha ala nunga dihokop Yesus sita nunga di se sado satta marolo polop tondiki laos masih jalangan mahita siat jolo ma iso masudia kapanggula nagok do akaparhalado. Kamu sudah bagaimana